Ini. Ini mau pulang. Malu pulang. Po, minta maaf kurang lebihnya, Po. Maklum lah, saya kan hanya bertugas, Po. Iya. Ya, menjaga keamanan lingkungan. Saya yang bertanggung jawab semua, Po. Misi, Po. Pisang udah habis. Eh, Bang Mami. Bang Oli. Gelas. Baca tuh bawa karpet. Bedak gua mana? Bedak gua malah setip. Pakai kapur. Jangan, tunggu, tunggu, tunggu. Ding. Ding. Siapa? Baiklah pulang. Siapa ya? Masa lo ini apa-apaan sih lo? Mari, la ilaha illallah. Ini orang apa nih Belanda mabok pada kemari? Kemari. Lalu gua kenal sama Tuhan, bola-bola sembahyang. Lu kan Islam lo. Ini apa-apaan ini? Ya ampun. Po, duit 5.000, Po, duit 5.000. Ya, apa-apaan lagi? Bang, bang, abang. Kemana sih orang lagi? Lihat nih bang, nih anak-anak nih, apa apa nih? Ini saya bang. Ini si Mali kan? Michael Jackson. Lagu apa lu Mali? Udah tua lu Mali. Tuan dia. Saya mah sinden. Gua paling gak senang orang nih. Paling gak senang gua orang yang lagu-lagunya begini nih. Sinden. Untung sama Bapak Lurah, sama tetangga sebelah gua malu tuh. Aduh, Michael Jackson jangan diomelin ah. Sinden mah dibayar 750, maunya gua 1.000 tong. Dulu tangga sebelah tukang begini nih, tukang teler, tukang mabok, tukang judi, sekarang dia dulu belajar ngaji. Lu malu sama tangga sebelah juga Mali. Ini dipanggil apa? Ini apa-apa ini ya ilah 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 bang. Ini siapa? Ini apa lagi ini? Ini apa? Kemana siapa ini? Wah, iya, lagu-lagu kayak gituan dipakai-pakai. Bang, bang, coba ambil air bang, ambil bang. Gue kan jadi sinden. Sinden apaan? Bang, udah tua bang, malu bang, insaf bang. Dipanggil Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sono, stop. Siapa? Waduh, kami. Kalau datang Pak ini kali mah. Apa, Ber? Kenapa nih? Dinginan. Gara-gara KTP ku jadi stres. Puskesmas kan udah sono. Kenapa, Pak Amir? Sakit. Iya orang kata meriang, kepala gue puyeng. Panas dingin. Sedang dong jadinya ya. Gimana masa gue sakit lu bilang sedang? Panas ada, dingin ada, anget jadinya Pak Amir lah. Ini Masa udah. Pak Amir udah dipikirin. Udah Pak RT. Kalau gue pikir-pikir gue mesti ngalahin orang budak li. Jadi bagaimana Pak Amir? Ya saya mau ambil KTP saya. PP, cuman Bapak KTP nggak bisa sekarang karena belum mengisi formulir. Tuh. Isi formulir Heeh. dulu, tanda tangan. Nanti. Mulai apa lagi? Nah ini ya itu kakaknya ada di sini. Udah diberesin. Beres. Jadi nggak tanda tangan. Saya bikinin. Jadi bikinin. Nggak pernah berobat Pak Amir sakit. Duit banyak. Eh, Kayaknya bagus juga tuh. Kasih bodong aja Pak Amir kayaknya. mau dong. Mau cuma. Udah gak pada nampik bodong. Ya gua mau urusan kain balik. Nggak mau? Nggak mau banget gua kalau dikasih. Oh, iya. Oh. Tenang, tenang, Bang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mati mendadak banyak dia. Udah. Bilang-bilang dong. Lah stempel sampai buak jeger kayak meriam jatuh. Nah, besok. Oh, besok diambilnya. Besok Pak Amir. Besok Pak Amir ambil. Besok pagi jam 8 asal bunyi bek jeger pasti stempel jatuh. Kan ini hari udah ngisi. Iya, ntar lah. Nah, siang-siang Anda. Baru ngisi. Baru ngisi Kan dia program. masuk ke ini. Salut Mak, saya salut. Ini kaset yang keberapa nih? Yang keberapa? Yang ke-200 ya? Banyak kan, Po? Dagang kali lu. Ya nggak apa-apa deh. Yang ke-30. Oh, yang ke-30. Mak, Mat, Enda, maaf aja nih. Saya bukan nggak mau ngobrol lama di sini. Maksudnya? Tugas jangan ditinggalin. Wah, itu penting Pak Mali. Oh, jadi mau tugas. Kayaknya saya cuma minta doa restu sama Mama, mudah-mudahan saya sehat bisa datang lagi kemari. Ma. Ya. Mudah-mudahan ya. Iya, Kita Mak. Selamat, jangan ada gangguan apa-apa, jaga. Di dalam Insya Allah. tugas. Iya, biar kampung Bengek ini aman. Jangan Segala doa restu makan itu yang perlu saya jaga, Ma. Sebab biar bagaimana juga, kalau Ma doanya seturus hati dan ikhlas, saya juga kerjanya enak, Ma. Enak, Oh, iya, pasti ya. Hati. Masalahnya bukan apa-apa. Saya di sini cuma sekedar membantu keamanan. Keamanan. Iya. Segala-galanya supaya aman. Aman dan tertib. Ah, bagus. Ngomong. Saya permisi dulu, Mak. Iya. Iya. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Wah, lah. Eh, bisa ngabis, woi. Wah, nih. Kapan diambilnya? Ah, bener-bener lah. Woi, kopi ketinggalan, Le. Woi. Kopi. Bang Ali, kopinya nih. Kagak mau dikantongin. Itu nemu kantong plastik di mana ya? Sempetnya. Ansip lapar. Boleh. Udah, katanya tadi ikhlas. Pisang. Ini kopinya nih. Dia nggak mau di kopi nih. Dia kopi nih. Maaf, Mak. Apa tuh? Memang di kelurahan ini kan biasanya nggak dapet jatah, Mak. Iya kan? Oh, iya, Jadi iya. saya mau nggak mau sama teman sama Pak RT, Pak Lurah. Iya. Ya saya yang berusaha. Iya dong. Jadi kopi jadi saya ambil nih, Mak. Ini soal kekurangannya. Nggak usah, jangan ngerepotin. Bener-bener. Eti. Nggak usah, jangan. Itu, Mak. Eti, si Mali mau pulang. Apa saya mau ya? Minum aja, minum habisin minum. Minum aja. Nih mau pulang. Mali mau Oh, mau pulang. pulang. Po, minta maaf kurang lebihnya, Po. Maklum lah, saya kan hanya bertugas, Po. Iya. Ya, menjaga keamanan ini, kan. Saya yang bertanggung jawab semua, Po. Misi, Po. Pisang udah habis. Eh, Bang Ali. Bang Ali. Jangan, jangan Tapi cari-cari. Ya, gelas. Eh. Gelas. Gelas. Makan aja. Mat. Kagak ngeliat. Eh, dibalik lagi. Balik lagi. Ada apa? Pisang gua jatuh. Ini. Udah diambil, Ini sini Bang Ya Ali. Eh, ampun, Bang Ali. bener-bener lah kalau saya Nggak apa-apa dah. Kalau makanan saya katanya bukan nambah bagaimana, Po. Ansip lapar. Lapar amat. Kan udah ibu. Malu-malu abis si dondong. Apa ke gelas-gelasnya. Udah deh. Taruh ambil ke kelurahan deh, gelas ya. Iya, ntar. Paranin ya, Mat. Ah, mau Ada. Nah, Mak mau masak nah. Baru nih. Maaf, Ya, ayo. Mau ngerjain ini nih, Bang. Kerjain dong tuh, biar ada duit masuk. Iya, duit masuk. Udah dah, pengen Pak RT sehari dua hari jangan keluar ke desa dah, malu dah. Orang lain yang garap. Ya. Kalau nggak mau. Bukan itu, bisa nggak ditanya sama masyarakat Pak RT. Kalau motong tuh, nah, juga dibagi dua. Bukan itu. Pak RT sekarang, wow, udah dibikin malu sama Mali. Sekarang akhirnya jadi perumahan tuh. Ya, iya. Tulis dong, Nur. Tulis kalau ngomong dia tulis Nur, supaya dia paham. Tulis supaya dia paham. BSD, lo tahu BSD? BSD tahu sana Jombang, kenapa? Nah, gua lama di situ. Jombang. Di kampung gua. Lah ya Jombang. Di kampung gua mah Jombang. Nah iya kan sana kata Ciputat kan kata Jombang. Jombang. Ribet kenapa kan ngomong merek? Iya ya. Ya. Lah dia yang ribut, dia yang nyawatinya aja. Nih, Pak RT. Iya. Dong, Hah? makanya kita kalau ngomong 5 tahun aja ketularan udah rasanya. Bisa beli motor. Ketularan beli motor. Ketularan bukan. Pak RT ini beli bikin Tuh. sama Mali. Dok. Malu. Malu, malu mengapa? Bilangin. Sama si Mali. Hmm? Siapa? RT. RT Mengapa? dibikin malu. Udah gak ada nama nih dia sama. Malu, gua malu mengapa gua? Gua itu malu mengapa emang gua? Malunya udah gak ada penghargaan dari desa sama rakyat. Nah, Tompel, Pak RT, jangan suka bikin malu, Pel. lu udah salahin dah. Tulis sama surat nggak apa-apa, Pel, supaya dia ngerti. Nah, ngomong sama dia ribet amat, Pel. Supaya dia ngerti, gue udah gak ada penghargaan di desa sama rakyat karena ketaraan dari si Mali. Nah, baru dia nyata nih. Mau Mali, Iya. gua jadi gua bikin malu gua. Nah, Teh. Tuh, baru datang Pak RT, gini hari dia. Ini dibongkar. Bongkar, pindahin orang-orang mau kerja. Nih, nih. Nur, Nur, Nur. Apa, Pak RT atuh, gua atuh. Taruh situ, taruh situ. Ah, Taruh semua situ. Nah dia. Makasih, Ibu. Iya. lu suruh potong muka dah. Jangan dimakan dulu, suruh turunin. Ntar. Pisang panas banget pisang kemarin. Kemarin mah adem, bego. Nih, Ya, Pak. lu suka ngomong apa lu? Hah? Gua ngomong apa-apa, Pak? Lu ngomong-ngomongin gua katanya. Siapa yang ngomong, Pak? Tuh. Bener kali itu ngaku. Yang ngomong siapa ngaku, siapa yang ngomong? Ngomong apa bisa belum? Lu ngomong-ngomongin gua di kampung bahwa gua adalah suka main-main perempuan, ngobrol-ngobrol sama perempuan. Sumpah, Pak, saya belum pernah ngomong apa-apa. Bapak mau digarot ya? Ngomong apa, Bapak, Bapak RT? Ngomong Lah bolong udah tua, pakai pikiran. Mau ngancurin, hah? Ngajar orang kerja palsu. Bilang baru udah tua sholat yang bener. Aku dong. Contohin yang bagus. Kita baru nyampe dimaki-maki Pak RT, apa enak? Gua makan demi kemen semua semua. Bukan buat saya sendiri. Malu saya di kemendan, bawa pagi-pagi, bisa mau dimakan terus sampai habis.